Nasıl aytayım, yahşı şirketler kelmeyler, tenderden qorqaylar. Çünki cedvele tüşseler, anda, demek, sanktsiyağa tüşecekler. Kendileri yapqanda, misal içün, Kij degen şeerde bu ağaçtan yapılğan ağaç mimarlığı degen bir ne bir kilseni, anda olar tapaylar yahşı şirketler. Mında işte olmacaq, aslı restavratsiya yapacaq şirketlerge oşamağan bir şirketler kelip bu restavratsion işlerini yapacaq eken. Bu ne demek? O qadar itibar bereyler bu bizim milliy miramızımızğa. Demek, sizge bu da keçer. Bu, nasıl aytayım, şimdi Han sarayın içinde bir dene spetsialist qalmadı. Satuvcılar, yuristler, ohrannikler, aslı bu Han sarayı qorçalamaya adam yoq. Onıñ içün böyle şirketler kele bile. Kendilerini körsetiler, belki para da bereyler bu işler alayıq dep. Men bilmeyim bu şeyleri. Lâkin oña pek oqşay. Çünki yazıqlar olsun, eger bu teşkilâtler yapacaq olsalar, yaqında Svoboda denen de laf ettim, eger Ukraina YUNESKOğa çıqıp ve tez-tez bu işleri toqtamasa, Han sarayımızı coyarıq. Ya mına şunı soraycaq edim, ne qadar bularnıñ yapqan bu işleri, sözde restavratsion işleri, aqiqaten de Han sarayınıñ autentligini, yani bu qadimiyligini coydura? Özgünligini, e. 100% coydura desen olacaq. Baqıñız, kiramet degişildi. Şimdi bu kiramet, bu Büyük Han Caminiñ kirameti milliy miras dep tanılacaqmı YUNESKOnen? Elbette tanılmacaq. Bütün kirametni coydı. Şimdi nasıl olacaq başqa restavratsion işler, onı da bilmeyim. Bütün yeri beton qoydı, mana bunı yañı bir bina yaptı. Bu selskiy klub degen şey bar, onı oşatıp. Amma baqıñız, kendi kilselerini yapqanda bütün Rossiyada kerekli ağaçları qıdırıylar. Bu kerekli ağaçları qurutıp, yıllarnen qurutıp, soñ kelip onıñ restavratsion işlerini alıp Onda ne yapması, ne yapaylar, añlamaya çaremiz yoq. Ne olacağını da bilmeymiz.